When the sun shines, the birds sing as she walks. Salut! What's good? En français, Ryan. Ah oui, en français! Donc, salut tout le monde! On est maintenant sur l'eau. C'est la première journée. On s'en va sur cette île-là. Beaucoup plus grande qu'on l'avait. When the eagle flies high in the sky over the... Alright guys, on est arrivé à notre campement. On est dans une baie un peu ici. Puis on va installer notre tente là-bas. Ce qui fait lié. On vient de finir de mettre les bateaux sur la plage. Puis ouais, la plage. Ouais, mais quand même, il va faire froid cette nuit. Donc être ici, il va pas avoir trop de vent. Ça va être correct. Donc ouais, pas de taille ce soir. Woo! Pour notre sommeil. Oh, salut guys! Okay. On est installé maintenant. On vient d'installer notre tente. On va faire notre pad thai bientôt. Mais présentement, on mange du granola. C'est très bon. Open up. Donc je vais vous donner un petit tour. Ici c'est notre tente. Ici c'est remarquez? Le lac là-bas. Puis le lac là-bas. Fait que c'est ça. À tantôt. Donc Nous mangeons maintenant. on a la bouffe. Pad thai. C'est pas du tout du pad thai. Mais c'est bon, c'est correct. On vient juste On vient juste de finir de préparer notre feu de camp. feu de camp. If we try, sweet baby, you got the sweetest kisses alive. I'm not gonna argue. It's just something that I'm now. Salut guys, what's up? Aujourd'hui, il est présentement samedi le 12 mai, puis on vient de finir une ronde de poker. Ryan a gagné parce que Ryan c'est une... Exactement. C'est l'heure du souper parce qu'il est présentement 10h47. Let's go fishing out on the lake. When it gets dark, I'll take you in and cook you, babe. There's something that I'm gonna. Salut! Donc voici la conclusion de notre voyage. C'était super. Merci d'avoir participé.